dumedisa ka lebitso la Morena le Mopholosi wa rona Jesu Kriste. Ditaba tsa Africa FM tsa hora ya pele le halofo le di ballwa ke Mphonto. Re di simolla pele ka bogashana ba tsona. Tajane Hashagane se re ramotse ha sebetse hantle le sona mafeteng. Freddy o ga seponisa sa hlotse se mometse ka babelelwa ba boshodi ba tšhelete ya hae. Monna o ditlamong tsa seponisa ka pelelwa peto ya ngwanana ya nang le bokwa ba kelello mogotlong. Ditaba ka botlalo. Sethaba sa Tajane Hashagane mafeteng se seboko ka Morena wa sona Potsane Shagane ka le reng o nyedisa lekgotla la motse ka ho se batle ho bua ditaba tse se amang eba o se amathela ho Morena wa sebaka mo o sileng sa bitsetswa teng empa se sa fuwe monyetla wa ho ipuella ha ese ho batlwa tjhelete mme se ka Morena Shagane a se hlakisetse hore na ha bo sona ho sana le lekgotla ka potche sena se latela go mong ha ditebo ka tiba lebitsong la setjhaba a re ka mora ho lemosa Morena Shagane ho jwang bontse bo fela o ile a iphapanyetsa taba eo ke ha ba tla etsa qeto ya bo hela kaofela ba mo fa metsofe e sa kgoneng ho ikgella bona. Jale ofisi ya Morena wa sebaka e balela ho lefa malodi a 50 motho ka mong. Morena Potsane Shagane wa re bele ha kwela ditaba ka hore ha hona ntho eo a ka e buang ditabeng tsena ba llang ka ena ba e khotla empa ba tseba hore le teng a keke a araba letho tlaleo ka tshitjanyane teane. Monghadi Freddy Leponisa o re bekeng ya boraro seponisa sa hlotse se sa re letho ka basadi ba bararo ba ileng ba itlhalosa e le bona ba mo utsweditseng bokgolokgotho ba naepene ya hae eo a ileng a hlokomela hae le bankeng. Moahi wa Kganyane Konkoti ya Hamodibo ya Leribe ya nang le bokwa ba pono o ile a makala ha banka e mo bolella hore hona le tjhelete e ngata e tswileng polokelong mme mosebeletsi wa hae o ile a itlhalosa ile yena ya ntseng a utswa le basadi ba babedi ba ileng ba dumela ba qhautswa ke seponesa empa ba lokollwa ntle ho tlhaloso ya letho. Ofisi ya dipatlisiso sa Leponesa se boletsweng e re ntse e etsa dipatlisiso hang ha di phethetswe ba molato ba tla bewa ka pele ho lekgotla la boahlodi tlaleo ka Mphaga. O mametse phega ya Phutsaloso Africa Phutsaloso ya Modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba Africa FM ya maobane ya kajeno ya hosane le ya kamoso e fumana ka mohala le ka marangrang. Mohlankana wa Mmuela ha Setho Leribe o go ntate moholo wa hae ka malapa o hana ka tshimo ya boyo a fumaneng hona jwale ha se a hodile hore o ile a lefshwa ka lekota la yona hobane a ile a ntsha kgomo mohla lefula batswadi ba hae a sa le monyenyane. Sello Mafahleng o buile le ntate moholo Makgahlela Nono hore a amoele kgomo eo a gongo mo fa yona sebakeng seo a ileng a fana ka yona yena a mo khutlisetse tshimo empa ntate moholo wa hana. Mmatebo Mafahleng lebitsong la lelapa o re tshimo ka boyona ina le bothata o re ene le ya nkgono wa ntate wa Sello yeo a neng a re ha molekane wa hae a hlokahetse ya batswadi ha bana letho ha ntate moholo a tla ntsha kgomo o re yena o sita ho thusa mollo hobane ha shebele ditaba mmoho leo ho luwang ka yena. Diteko tsa le hakola ditaba ho fumana hlakoko la ntate moholo Makgahlanono ha di a atleha empa mamati a ntse a butswe tlaleo ka tshitjanyane teanye. O se o ka lefella ditshebeletso tsa Africa FM ka smartphone o le kae kapo kae ning kapa ning nomoronyena ha o letho tshelela 75 le ha e se le wa khela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Monna ya dilemo di 57 wa dibibing ha kgwedi mokgotlong o ditlamong tsa seponesa sa mokgotlong toropong ka mora o qhautswa ke mahokela sebaka seo ka pelello ya peto ya ngwana ya dilemo 17 ya nang le bokwa ba kelello ka la bohlano la beke ena. Morena Abia Kgwedi o re monna ena ho utlala a ile a fihla ha bole hlasipa ha di tlwaela makgulo a re a mo shebele pampiri ya ho tsuba ka tlung ke mo a ileng a le tsudisa a le
robala ka ha batswadi ba ne ba ile masimong. O re setjhaba se ile sa phalla ka mora ho utlwa seboko sa leseya le selemo le dikgwedi tse supileng le neng le setse le lehlasipa. Mmelelle o dumetse molato o ne a tlo fa ngwanana eo 200 a malodi ha se a ikgotsofaditse ka yena. Tlaleo ka Mohlalefi Kokoropo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la modimo wa sona, empa rona ba Maafrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bone temana ya bohlano ke di phethela ka bohashana ba tsona. Setjhaba sa Tajane Hashagane se re ramotse ha sebetse hantle le sona mafeteng. Freddy o re seponisa sa Hlotse se mometse ka babelellwa ba boshodu ba tjhelete ya hae. Monna o ditlamong tsa seponisa ka pelelo ya peto ya ngwanana ya nang le bokwa ba kelello mokgotlong. Memento homo sit transit gloria mundi exaltate deo. Ditaba tse latelang tsena di tla balwa ha hora e le ya boraro le halofo ho fihlela nako eo haebe e tshokgotso. Re lebohe Ausimpho ke tlatsetsa ka tse ding ditaba ke tsena tse sa tswa kena. Mathata a lekgotleng la bosebetsi a tibile ho feta botebo ba lewatle. Lenaneo la pusong ya setjhaba ka setjhaba la botshelela la mafelo a beke ena le sibolotse hore mathata a aparetseng lekgotla la bosebetsi a feta a jobo ho tloha DDPR ho ya kena lekgotleng la maipiletso la bosebetsi. Lenaneo le fumane hore ha hona baahlodi le disebediswa. Dinyewe lekgotleng lena di nka bonyane dilemo tse robedi hore di phethelwe. Baahlodi ba lona ba bararo ha makgotla a le mabedi e leng se sitisang dinyewe ho mamelwa ke bona kaofela ka nako e le nngwe. Ha ho hlake le ha jwale hore na bohlanka ba lekgotla lena boela lekaleng lefe. Ditharollo tse fihletsweng ke lenaneo ke hore lekgotla le nyollelwe boemong ba lekgotla le phahameng. Baahlodi ba eketswe diagente di tshwaelwe dinyewe tseo di ka mamelang e le ho fokoletsa baahlodi mosebetsi boleleng ba selemo. Lekgotla le fumanelwe meaho ye le tla sebeletsa ho yona naha ka bophara. Moeti wa lenaneo e bile advocate Letuka Molati. Tlaleho ka Mokgolwane Ramainwane. Mekgatlo ya Big 6 ya F2 le CMQ e pholositse basebetsi ba morafo wa lejwe lekokwaneng Beria mafelo a beke ena. Mohiri a se a entse qeto ya hore ba tla phomola hae kgwedi ya December kaofela ntle ho moputso kapa a ba rahise pokona ka ha bookamedi bo ya phomolong ya mafelo a selemo naheng ya China. Mekgatlo e ile ya re ha qala a re ba dule hae a tsebe o tla ba lefa ba sa sebetsa yaba o se a lenya ya le koloba ho bolela Tshepang Makakole mongodi e moholo wa F2. Nyaka o re bahiri ba se ba jele tlwaye ke ho tlola molao ka ho beha basebetsi mahae ntle ho tefo ho se le mabaka a utlwahalang hore mosebetsi ha uo ka nako eo. A re mokgatlo wa habo o se o ntshitse kwepere moraheng o se o qositse Leo Gamenzi hore e lefe moputso wa basebetsi ba sa lefshwang dikgweding tsa mariha ka le reng e se le short time mme nyawe e se mametswe lekgetlo la pele la bone la beke e fetileng. DDPR Maseru. Tlaleho ka lehakwe la ditaba. Momamedi jwale re kena moqapolong wa ditaba moo re tlang ho di utlwa ka beng ba tsona.
phethahatso e thusang setjhaba ka mekgosi, e kgabemela ba boholong le ho etsana ka natjhore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo. He monna Mashoto ha ke mona le kgale ebile ho re ke lona ese mona boledi o etsalang jo ka tsona mo jala go ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwana nona e hudi ya ka kang ebe o rwetse ka eng ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela sealemo ya se sebeletsang ho akofisa ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka bisitse le lentswe la Modimo ka nako mo Africa FM ebile e na le boemedi ditebekeng tsohle tsa lesolo metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao jwale ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM sealemoya sa setjhaba ka setjhaba. Madam Africa metsotso e 15 pele ho hora ya bobedi kwano mohaleng ke se ke na le mong ha diteboho Katiba lebitsong la setjhaba sa Tajane ha Shagane Mafeteng se leng seboko ka morana wa sona Ramotse Putsane Shagane ka le re monyedisa le khotla la motse ka o se batle ho bua ditaba tse se amang le sona e ba jelo se mathela ho morana wa sebaka na de Katiba Tatera wa mohela phuseletsong ya mo Afrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno. Ya ntate. Ako o re hlakisetse ntate hore na o bolelang ha hore morena Shagane o nyedisa lekgotla la motse. Ke tsena ke go ba nne la go ba motse le ba oban ya bona go le ka go ya mo ba ka ta ba ya go empa a go re ditse ho a le go tsena go tsana go bisa na ka ta ba ya ka go le ka go dina ka le tseng ba o ko le ke ho ema nna le nngwe ntate mohalano wa tsa mautso gaowa o a kokotletsa jwale ha go utlwe hantle ya mme wa ka ebe ho ba ngwana jwa ya ntate tsala pele ku utlwe ya mme ke ne ke re ga tsena re ke tsena ke tshwana go bane ha so re bitse tsela go tsela la mona ha shafa ya ntate re maketse fela e se go fumana lengolo le re bitse tsana ha mogana wa seba ka para ya bo hetse mona bana ka nnete re le ga ga fa ke se tso na ke sana le go tla motseng mo ka pana go sa taba e sa na o sana le lo mo ga ta e sebeletsa mo ka po e nngwe le nngwe ga ta e sebeletsa mo le ha mogana wa seba ya ntate o taba ene le hloka ke gore a hlakise hore na ho sona le lekgotla mono ha bolona kapa tjhe mme re pele hore na ho go ntho ngwe ta sebeletswa mano ba kana na hore a ka ditse tsa mogana a sebaka ha e ba re mofutsi jwale ha re so tshwara dipisano le ya ntate mme wa nna fela ke le kgatwa la pele a etsa se sa sentseng hona jwale tjhe wa bitise tse ba mono ga e ba a kutsi yena ke le nka ke le kgatwa la pele hona ho ile ho etsahala jwang jwale hore be ke ho etsa etseng tabeng tse kaofela ha tla qetella jwale a sa ile ho morana wa sebaka ya go le nella mashume a mabedi go dinya bogobo re ketele re bua le setšhaba re tlosa jwang bono bale go sentse go bulela le ba sentse ba ikgella bona fela jwale ya go le ga ikgella bona ba go bofa metsofe ne ke ya gona go ikgella jwang ba bulele matlo a bona e le ba ne go utlwisisa go gona ke tsenyeo ga e ba go tswa le go etlelle re ne re katana diphoofolo tse senyang jwambo le lebela diphoofolo jwambo ntse go tlo senyega ka nnete re le rang ka gago ya ntate o jwale ka mora ho bohela ha buisana le ka mora hore le bohele jwang bona ha ka ba buisana le lona ja ka ba di ho etsahetseng ke yena ileng ho morana wa sebaka le hule se le bitswa kapa ho etsahetseng ka mora moo Kamagale mo solona la ngolo. Le ana a go mme mo bitswa e mo
a re balle lengolo le re bitsetsang mane ha morena wa sebaka ya ntate re ena hobane a setjhaba sa hae ya na ka mora hore be le la bitsetswa morena wa sebaka le la ka la etsa diteko tsa hore a ka buisana le lona gore le kopane le le mo fe ditaba tse pele le ka tla kwano phusela tsong ya kgolwa re ke ne di ka la bone lona la beke yona e mme re le ka fana ka taba tsona tseno hona ka la bone ha re tswa morena wa sebaka a go go be le sebaka sa go kopana le ena o ba re bone go sa ba le yena wa o sa le baleya ya ntate le gore ha o so ka kopana le lona ka mora mono ha e sale ya ntate fela le nagana lebaka ke lefe ya ntate ke na le pelaelo ga le setšhaba gore go na le mang ka mboeletse teng ga a sa eletswa ke tšhaba sena sa gae ya ntate mme ke gona pelaelo ya gona jale ditaba ha di se di le ho morena wa sebaka teng di sebeditswe jwang wa tseba mo ho morena wa sebaka o itse fela na jwang re bohetsa jwang re bohetsi wa tlo go patala ditiranta le lefe ntate Katiba le lefe o itse ke lefe ya ntate mme o no sena ntho nngwe e batlwang o ba patala ka lefa tšhelete tšhelete e neng e batlwa ke bokae tšhelete e ne batlwa ke maloti a 50 motho ka mong le ne le bakae ka palo ya gola ba neng ba itlaleile re ne re ka ba go bong ba bang ba ne ba sa itlaleya ba bang ke bana bo le ga bona mofaro kapa ga utlwa mofaro so ba le ya ntate wa bona le ba bang bo song ho ba lefile ba ga ba lena go ukile o ba lefile mme le nyana mphela ga makatsa gana ga re bitswe mona ka ofela go so ba bang ba lefile go kuswa mmogo le ke la o fa ka tsela le khotla leno mmogo ka ofela ba le ba bang so ba lefile ba lefelletse ya ntate ya mmewa na morena wa sebaka yena le laka la mo atamela ho mo tsebisa hore taba tse ha le mo se di le ofising ya hae tje ha di a bua mo le hore mo tsepele di ka tla ofising ya hae tjenne mofumadi o na le siyo jwale atjhe nna ke na dinomoro tsa hae gore ka ka bua le yena ka mo lemosa taba ya ntate ya ha re tla tabeng ena batho bana ba song hotho ba lefile o re e bona ke bana ba morena Shagane botho ba lefelletse ho kae bona ana ga vile monyata o bo e ke tšee fela wa ba le le ona tšhelete ga re sa e bontsho ga ke ena e se ba lefile ya ntate jale le gore taba yeo e lefa pele ya le gore ka nna ba ga se tsona taba tsena tšhoba tseba e ka nna ba lefile ka nna ba ga ba lefa fela ipelaelo ya gona ko gona ga e ba re ba kosiwa mmo ba bang ba kosa jwang le siyo goba re bitsiwe mmo ka ofela ya ntate na ho ne ho itswe motho ka mong ha a sa fumane maloti ao 50 a ba sa totoba a ikisetsa ona mo moreneng kapa le bokelle kwa thokobedetisa se felletse jao a thore e bokelle itse fela re tsamaye la bobedi la 20 kapa a metsimedi kapa le ga gona mo tšhelete e ne itseng empa ga e sae re tsebe gore re tlatlo bona le legota ya ntate mme jale a tšhe ka nnete ya gola ga e ba morena a ka re dumelela ga ya lekgotleng la gae tšaba tsaletsa ya ntate kore morena o bua ka morena Potsane Shagane ha ka le dumella ha ka le dumella lekgotleng la hae le tla lefa re tla lefa ya ntate
a ko phete ntate Katiba hore na seo le hlileng le llang ka sona mona kapa seo le batlang se etsahale ke sefe re batla moganapotsane Shakgane a boele sethabeng sa Shakgane re tsebe hore Shakgane ho na le lekgotla ka sebetsa ditaba le yena tse bang di ka go sona ka botsa mogolo o tla di fetisetsa go mogana sebaka jalo ka hore ya ntate empa yona ha sa fetisetsa taba e nngwe le nngwe le pele rona re sebetsa le yena ke ona mona mo reng a ka sa disetsa na re sana le lekgotla mo ka kwa leo ho sana ka tsaka ba o tseba hore ha ona ntho ka bang ga e sebetsa sebetsa mane ne ka jalo ya ntate Tare Katiba ha ke tsebe ha ba utlwe ka hona le ho setseng ntate ditabeng tsena Ntate Katiba yana ha ke tsebe ha ba hona le ho utlwanye ka ho setse ditabeng tsena empa ke o tsebisa hore ntate Moganaputsane Shakgane le ha bona ditaba di le la ikopanya le yena ntate mme karabo ya ifile le ha bona ditaba ke hore ha hona ntho eo a ka e buang kapa ai araba ditabeng tsena ba lanka yena e leng lona le ye khotla empa le tsebe gore le hona khotla mono a keke a araba letho ke karabo eo a faneng ka yona ntate ha re le tho ditabeng tsena hlile o itse ke ba fana ka karabo efe kapa efe eno ka haeba hore ba lanka yena ba e khotla haeba sa ikela hore se ya mo isa khotla khotla teng o tla lokela wa ga ya ntate empa Shakara bueno wa ga banka yena mme wa ka ke maka Tate Katiba ha ke le bohena go ya ha ntate o busana le gona kwano phuzela tsong ka jeno ke le dija ho lona ne re tsapa go tla no re fetsa morao ka ba kgatelo pele hore na tla qetella le ntse jwang jwale ditabeng tsena o tla ba jalo nna ntate ke a lebo ha le bohandate Namore Afrika ke setjhaba sa ka mane ka Tajane ha Shakgane mafeteng se butswang ke Moganaputsane Shakgane sella ka hore ebe morena ha ona le ditaba tse siamang ebe yena o se matha morena wa sebaka ho ya qosa setjhaba seno a sa ka dula fatshe le sona pele le khotleng la hae le ramotse ho bua ditaba le yena se se bokwa ka taba yeno le hore ha bataba se di le jwalo a hle a se hlakisetse hore na ba sona le lekgotla ha bo bona mono kapa ha le sa leyo ha hona le ho etsalang le bona ba se ba le kulile ha ba tloa fela ba ye ho morena wa sebaka na ke dintho tse ndi etsahale tseo ke taba yeo ba llang ka yona hena memedi bano ba ahi ba Tajane ha Shakgane jela Moganaputsane Shakgane ka nnete ha rata hore letho o itse ha hona le thole wa ka le buang kapa a le ya ga ba ditabeng tsena ba le ba ya khotla ba yo mogosa haeba bana le kgang metsotso e mene pele ho hora ya bobedi mamedi ke a feta ditabeng tseo he re ke bona ke tla mathela ka mane ka mmuela ha setho le ribe mo mohlankana a leng seboko ka ntatemoholo wa hae hore ntatemoholo o kwasitse ka tshimo yabo yeo ho utlwahalang o ile ba matsong a hae ka mora hore a fane ka kgomo mohla ho neng hona le lefu mono ya ba o fuwa le korota jwale mohlankana la sa re ke o khutetse kgomo yane eo o ileng wa lefshwa ka yona ke ena o mpe o khudisetse tshimo matsong aka e se le bothata mohlankana lo tla hlalosa ditaba tsa mona mamedi ka tsela e hlakileng eo o tla ihutlwisisa mme ntatemoholo ha re ka mo fumana kgetlong lena o tla ka a tshwa le yena hore na ditaba tse leng tsona ke dife ha re sa mo fumane re tla bua le e mongwe wa lelapa mme Mateboho Mafahleng o tla re fa gona yana taba tseo he o di tseba jwa mamedi re ke nke papatso ka nqena ha ke lata moedi wa rona Sello Mafahleng a tlo re fa ditaba tsena he mamedi ge di utlwe hantle ho tswa ho yena e le monga tsona ya lla he mona masobo ha ke mona le kgang ke bile ho re ke lo etse mona boleshi o etsa la tlo ka tsona mo jana go ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwane nona e hodile ka kang ebe o gwetse ka nke ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela sealemo ya se sebeletsang mo akofisa merero ya ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba ba bitsitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi ditebekeng tsohle tsa lesong metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo ke rege sekolo moga kapa boitshupo ba hao jwale ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM sealemoya sa setjhaba ka setjhaba
wa nkutlwa bua ka Bosotho e be ha o bua mo Afrika ke re nkutlwa hantle tshwara jwalo ke moafrika re tlo tla re bua moyeng abuti Sello tshwara jwalo se ka ba kwala re tlo bua moyeng ha re le bangata re makgolong Sesotho lona ka nepo ha ntse le re batho ba teng le ba senana gobane sona sebopepuo se ka ba le lesupi o tlo bua ka sena seo fela jwalo le Lesotho ka motho baka bogolo ba tsona di re se ka mabitso a marena ka bona e ka ditoropo ipapise le mo Afrika hona jwang o hodise kgona Mamedi wa Afrika ke motsotso fela pele ho hora ya bobedi re ke amohela maitwa ka ke tle ke tsebe ho fetisa dipapatso ka kwano abuti Sello re o amohela phuseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba le wena ka jeno a ko nthusa ka fane ena ha o hantle hore na ha re nepile re rekeng re bitsa jwang mafahleng oho tshwara mahala wa hao jwalo o se ka ba kwala he ke fedisa dipapatso ka nna re tsebo tlotsela pele ka mora tsona Mamedi hodima hloho ga ke ya bobedi ke feta dipapatsong ka nna fela ha ke khutla re tlotsela pele ka ditaba tsa abuti Sello Ayo, ke mejolo ya ngaka mo senje. Le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe. Ngwagwa, a go mpolelle ona ho etsala eng mo. Please morena. Ne rilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re fa tšhelete ya fake. Yo morena o wela ke pelo. Go ba tse kantse batse EcoCash ena le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Society Connect Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Dihwai ke nako ya ho phethola lekote ra sitla ka lwetse e tshwasitse ha re ntsheng mehuma re ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di makume kapa di robekile kapa di nyamelletse moo ho sa tsejweng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehuma ya hao taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 64 ha ona letho ha ona letho ha ona letho ha ona letho tshelela ha hona letho re nelehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokgotlong le lona ba dibaka tse ding ha re se morao Mamedi wa Afrika metsotso e mmedi ka mora hora ya bobedi re khutlile dipapatso mme re ntse re na le abuti Sello mafahleng khotso ndade re ntse re le mmoho a kere re utlwa hore o seboko ka ntate moholo wa hao ka malapa a go hlorefa hore na o amana jwang le ntate moholo ntate wa hae le ntate ya ntate ba jwana ba mmuso a le mo ntate wa hae le ntate wa hao ke bana ba motho o ho ntate jwale o re o hana ka tshimo ye ke ya mang ke ya nkgono mme wa ntate wa hao ya ntate o na ile a kopana le yona jwang
ntate moholo na re ntse re le mmoho re ntse re le mmoho na a botisello o eme nqa e le nngwe ba jwale marangrang a tsamaya o nyametsa kae kae ha re sa utlwana o ntso reng a ke re o re o tsebile o so ntse le moholo tje hore ntate moholo ha tla ba le tshimo e ne le hobane a ile a ntsha kgomo mohlalefu le ntate moholo wa hao jwale ka jeno o hodile o re ho yena o mo fa kgomo a kgutlise tshimo a kgutlise matsohong a hao jwale o re bothata ba ho amohela kgomo a kgutlise tshimo bo ho kae a ke bue ka ba ha mme bona la ke di a nka le ka ba ka di ka ba ka mo na wa o utlwetsa bang ke ja nka le ba ka ba mo na wa ka ola di ka mantsinya le a ke mona ta hai mohala ona ha wa hlaka tjena tseba go betsa ai ba ba ko ke no a ke mo mo di ke ndade mona mo di ke ni ba ba ko ke na hi fela na ntate moholo o la ka dula fatshe le yena wa bua taba tse le yena a reng kana go di dutseng fatshe wa tseba o di na go tse le nna wa ka go di ya fatshe o mo ta be o kwa ba ga mo ba ya ka nne mo ba ntane a nta dira o ta lenta go di na go tswa le ga ngwa ngwa di nta di ti anta dira ke le ke di ya fatshe di ta ya a ta ba ya a na ta ma ji wele ga ya ho ya na pa mo jara a phele mo ka lamba ni pa ya le na ta na ni ta di mo ho a tswa na ha di a jira kgame ditaba tsa ja di tsa go ra fana ka kgwedi a tsere ka ntate moholo nna di go pa tsela e ke fana ka kgwedi le ne se di ke se go butse a di ka te ne ke mata ni ke ba ba di ja ha ba ba di ta ntate moholo o la be di a se go ta ta na ba pele o ka di ba a ke ya ja di e ke ngore e ke di ngore go mina a je mo da hana bo ta na be mo ni ne ko ko te wa na mo ni wa re ta len je mo je ala bo ta ki lo mo ni ka ba ni na mo ta ki ni ka ba ti ni ka ni ma ni ta bo le khatlo la pele e seng se kgatlo sa pele ke le kgatlo la pele kgatlo la pele ka nka ka elena ha bo le ya le ma je mo le no ke mo na wa ka ya sa bo ga ha se ke ja elena a ja ba ni tira e le mo go ke le ma o a di ga wa a ba elena le mo tsena ke tsona tsena ke dintsi ga re go tsela le yana ke mo horo bua nka ka balema a ba ga ai tha ni ka di ka le ma ho ba ni a re mo ni na wa hao ungo kama ngamo fundi yo a ke ga wa na mela mantse a bohloko wa re moena wa hao o jwetsa ona ke a feng a ba ha ga ba nka ile ka wa wa ya ndati ya ba le ka wa ba ile da dina horo da wa ja na ba ile ngalwe ni na ka le tiro wa ne ko le la tiro ile jama ta ha ko sita obe ni na wa ta ko ni na obe jema ma re ile na ti mo na du ba ko
o tlosa mare eno o bua Sesotho fela. Oh. Ya ntate. Ba. Ya ntate. Jwale ke bothata ehlile wa le mo hore ehlile o hana ka tshimo. Na hona le batho ba bang ba baholo le lekomo bola ka bua le bona ka taba ye hore ba ke ba bue le ntate moholo. Hao taba eo ha ya thusa le yona. Na morena wa di tseba ditaba tse? Yena o sitilwe ke ho thusa. Morena o ba nngotsa ka dintho tseo beng ba tsona ba seng ba le siyo. Ntate. Seo o hlileng o hlokang ho thusa ka sona. Seo o hlokang ho thusa ka sona Botisello ke sefe ditabeng tse? Ya ntate. Empa le bo madima be fela hore ntate moholo le hakola ditaba ha la mo fumana nakong ya ho ngola le ho balwa ha ditaba tsena le hona jwale ka ha jwale re sa mo fumana mohaleng. Empa hono ha o thibele hore le hakola ditaba le ntse le tla khutlela ho yena ho fihlela le mo fumane kapa yena ntate moholo makgahlela no akere. Mamati le hakola ditaba ntse a butswe a tsebe hore a ka hlaha ka mono a re fa lehlakore la hae hore na ke eng e hanang hore a nke kgomo a o lokolele tshimo. Tshimo ye ke boholo ba bokae ke utlwa ho bua ka lekorota mona le neng hore tshimo ke tshimo ye kae? Ho lokile Botisello re tla utlwa mohla re fumane ntate moholo hore na o tla reng ditabeng tsena. Ra leboha. Ntate. Bo Afrika ko re hle re utlwe ka e mong wa lelapa. Re tlo bua le mme Mateboho Mafahleng re utlwe hore na taba tsena tseo a Botisello a di buang na ke tsa nnete kapa ho etsahala jwang a re fe hore na yena ditaba tsena o di tseba jwang e le e mong wa lelapa. Re tlo utlwa jelo ka ha se kutlwa hore ha dio exini ya khama hore abuti eno ha eyo ntho ntsa e bua tseo ditumellano ha di fetolwe. Ko re ke utlwe o ngotse molaetsa o motelele haholo fela ke bona santsa la tola ditaba tsena tsa Botisello. Jole je kopane le mme Mateboho Mafahleng le bitsong la lelapa ho utlwa hore na yena o di tseba jwang taba tsena tsentseng di bua ke Botisello Mafahleng. Metsotso e 12 ka mora hora ya bobedi. Ntate moholo makgahlela nono mamati a lehakola ditaba ntse a butswihla ntate moholo ha ka utlwa molaetsa ona a koletse ka mono fana ka lehlakore la hao ditabeng tsena go utlwa hore na bothata bo ho kae ba hore o lokolle tshimo a Botisello hore o kila dula le yana fatshe mme a dumela ba dumellana ha tseba hore na ho ile ha fetoha kae mona mo wa senga sa batle letho hore a ka phethahatsa tse neng di dumellanwe. Mme Mateboho ke letsa di tsamaya ke bula le Mateboho no mo gong yona ena ha wa morao pelenyana ho mona ntate.
mafahleng ke lahlehile ntate Pio se ke a leboha ntate ko ga ke shebe ntho tsa ka hantle mamedi jwale ke nna ke lahlehile ntate hore ke lahlehile ha se mme Mateboho mona ntle le haeba hona le mo ke fantseng hanyane fela ba mme Mateboho yena ka nnete ke le ka bua le yena pelenyana hore ditaba tsena di tlo balwa ka kwano ke le ka bua le yena ho tlameha hona le nthwenyane fela eo ke o fositseng mona jwale ya ntahlela ho sele re ke tsole mona mamedi ke lokise ntho tsa ka hantle ke tla khutla wa bua ka Bosotho ebe ha o bitla mo Africa FM jwale harari so ho tlo no le tswa ka o tibisitse ke se go feta dikotlo tse le ngwana wa le mo Africa FM ke fitsana tso e boulela Basotho ke le kgolo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ha ntse le re batho ba tsene ba senana gobane sona se puo se taba le lesupi o tlo bua ka sena seo sela jwalo le Lesotho ka baka Mateboho bolo ba tsona di re se oh sa jwalo go bua moyeng wa Afrika mona mme ka bona e ka dithopo ipapisele mo Africa hona jwalo o di se go Mamedi metsotso e 15 ka mora hora ya bobedi mohale mona ke na le yena mme Mateboho mafahleng re tlo utlwa taba tsena tsa abutisello o di tseba jwang kgotsa mme Mateboho re o amohela phuzeletsong ya Maafrika nakong ya hore ya ditaba moqapollong wa tsona ka jeno ya mme abutisello wa mmuela ha setho le ribe mane o lla ka hore ntate moholo hana ka tshimo ditaba tse tsa hae o di tseba jwang ntate moholo wa Mtisello o la bonala a hlokahale ha hlokahetse nkgono wa bona o nang tsa le teng a ntsa phela ha re lokise he o ile a hlokahala e seng o ile a bonahala a hlokahala ke re o ile a hlokahala ya nkgono ha hlokahetse ya ba nkgono ka o hloka matla le ba ba kopa mora wa ka ke ntate ba bona ka tsimo ke mora wa o ke mora wa hao ntate moholo Makgahlela ke mora wa ka hobane nna ke mme wa hae wa bobedi ho mme ntate wa hae o ja fetela ke molekane ya ba o nka ne Mateboho ya mme jwale wa utlwisisa mme ke mme mora wa ya mme ya mme nna ke tseba ka mokgwa ona wa hore ile ga ha ntate moholo a hlokahetse o fana ka tsimo go ntate Makgahlela ke le mora wa ana a batla hore a mo feleletse ntate ka le bana ba hae o na le bana ba babedi ba bashanyana o khona bana ya mme jwale bana ke bona bana ga ba ntse ba gola ha ke re ntse ba le banyanyana go ntate moholo a hlokahalang ya mme o tla hlokahala ka mora ha ba sa ba hlokahetse bana ba ntse ba batisisa mme ba utlwisisa hore a go le ntate Makgahlela a ile mang ka khomo ya hae a fana ka yona ha nkgono wa bo Sello ebe ha nkgono wa Sello a sena matla o feletsa ntate moholo wa bo Sello ya banka khomo a feletsa eno ke ga ngwana bo ntate yena a mo feleditseng le ntate a isiane ya mme jwale ha sa mo feleditse bana bana ho holeng hwa bona ba ho di etse le banna mme ha ile banna jwalo ba lekile bana ke re ba tsa utlwa ditaba ba di utlwa bana se ba hodimo ya mme ke yana ke nkgono wa lona le ntate a moholo wa lona yena ntate moholo Makgahlela ntsa elema o tla bona la fana ka khomo jwale ka khomo khomo eno jwale ke yona e nkang mo ke tsebise gore na bana ba buisa le jwang gobane di tabeng tsa tshimo di ne ke le sifo ha bana le moholo wa bona e le molekane wa mohataka ya mme nna ntse a phela fela ba sa tsebe taba tse
Fela hona le mantswe a hlahang a theng monga o yena ha fana ka tshimo. Ha una bolela ka hore ha o sa le ha ke tla wanda ke makgapelo. Jwale aka le ke ka ka ne ke ka fita ho nna ile nkgono ata ho fitisa ke moholo ke gona ka le a re nne re fane mo re le mang jwale a mpa re fe timelo go la so mme lo a tsomeno ka nite high so ke ka ke ti mo ye no ba na wi ka le ba ti mo ke a lo na na fela o ka tseba hore na tshimo ye hane fuwa o no hlile ho zo sa ifuwe bophelo bohle ka pane le hore a ile me nako e itseng fela ha o ke wa tseba ha ke na bonni ya nne fela wena o ka reng tabeng e ya sello ha re ntatemoholo a amohele kgomo a mo kgutlisetsa tshimo sello go pa itaba yona e lefela gore ke kopa tshimo ntatemolo kgomo ke ena go fa kgomo yane e o la feletsa ntatemolo wa gona ka yona jalo ka ha ile morga wa hao na go na le ho thata go ka bua le yena tabeng e wa mo bontsha dintho a qetella go disitse tshimo a tsena ke na le bothata mme ya nne ke na le bothata ya nne ke kgola hanyane wa tswa gona nyalo la tla o di na le bothata ba bositwa o se la bana ba go tsotswa di le hanga ha go tsane ka ni ke tlo go nang ka mo atamela jwang mme ke ena go bane ka ni ya mme mme ho lokile la ka ditaba di tla etsa mekutu yohle hore le mo fumana le hle le bue le yena ka kotlolo ho utlwa hore na ibe bothata bo ho kae nna ka ne se o ba re le nna ke le nna ka ya ha kana bana ngwane lo a tsisa ho nna mona mata a se ide ka mo yote ka ngwana ka ke ya dile ho bane nda tengwana ke nda to ha ka se di 23 se bitse ka Sesotho selemo seo ke tezebe di le 23 ho ne etsahalang ya o ane ka na le mo se ha ga patwa ha ya nne re le boha me ba teboho bonyane o tiisitse hore taba tsena ke taba tse teng ba tshwa di ame tsme tsa a tsi ya go popa o ke le ba o tsala ki ya mme re le boha me mateboho ya nne ha ka le wa ya no sello ha le mo sello mapa ka mo tsa se ka wana ka mo no go jwa le ntate mo wa ha yale ya ile ba hanga ha le boha mme wa mamele Afrika ke ditaba tsa ka mane ka mmuela ha setho le ribe mo mohlankana a reng ka nnete o se a kopa go ntatemoholo a mo kgutlisetsa tshimo yena a mo fe kgomo bakeng sa e ileng ya hlajwa e ne felehetsa ntatemoholo wa hae a ile a fana ka yona ya ba o fuwa tshimo eno o sa batla go ratsole pele a itemele tshimo eo ya bo ntatemoholo jele ke bothata hore a kgutlise tshimo re ke bone na ke tla le ka ha o le tsena mmedi taba ya nngwe ya re fumaneng ke hore Dade Freddy le polisa o re bekeng ya bogago sepolesa sa Hlotse se sa re letho ka basadi ba bagago ba ileng ba itlhalosa e le bona ba mo utsweditseng bokhotho ba naipene ya hae yeo a ileng a ihlokomela ha ile bankeng hore ha o sana letho mmedi ra o le jolong ke kopanya le yena ke ntota le tshwabola ga ke go utlwa hore na taba tsena tsa hae ha di begwa ke yena o tla di beha ka tsela efeng metsotso e 23 ka mora hora ya bobedi e se ile haholo hora ya ditaba e se batla e tsofetse haholo ha e se le jwalo motshedisi motsapi mamu howa Ramosweu o re Chabuti o tlo kena ntho tseo a sa di tsebeng tumelano tsa teng
batho ba ga ba ngwala mona tsa ba ngwala Sesotho se sa baleheng hantle kgotso ntate Hello Freddy ra wa mohela hlantate ho renya ditaba ka jeno ya ntate basadi ba bantseng ba ipolela hore ba utswitse tjhelete ya hao ntate bankeng ba ho kae ha re bua tje ba ntse ba le motseng molato ha ba ka ba tshwarwana basadi ba ka hantle mokwena ba ba hlana ba ha ba ile ba tshwarwa ba haka ba kwanta ke ba ba tsona yona le kala ga ke na ka ba tsana ya ntate ba ipolela ho ne ke le teo ba mo la asu ke bona ba tshe tshe ga mai ya ha ke se ke phile re ka thabo le bo ka ga tshetse e tsua ba ikemo ine bona ra e tsua ka di ka bona ka tsoni hange ke tse ka tsone tsa ba ka ba la bona ke ka tshetse ka ha ya ntate ale ha o tsaya tsebe kan aka bo o ila ana re ka tshetse ka bona ho na le mo ho no bona le a go go e le na le no mo ya di yo ke sa itse ho ba ha hona mosadi ka sebedisa no mo ya le politiki no re tle ka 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 bona ka mfuto ma tete le ya ba bantu ba fetulana a faena no mo ya le grupu a mo fatare ya na nta ke ba sa yo ba sa ba a dumela ba bona ha na da kanta ke se pe ke na le mama jwale o re nomoro ya lekunutu ya ho ntsha tjhelete motjhini mo le ba e fumane jwang ke tsore ke na ke se motjhino ba le teng ka ha ke ne ke bula ka re ke mo ro ba ke ka bona ke ka e bela ka o tlo di pa tiri tsa ka bo so ya ba ke le tsona mo ka o ka o se le sa bo ha nda ke ko la ja bona ke ke ka e tlo hele jwale ba o samema bana ba bang ba bane jwale ba ja tjhelete na hao ba ni ke na ba ile ba ipolela ba le ka bono ke bona jwale nke magata ne bona le apena ebe se polisa sa fotse se kwale la batho ba ba di bana ba ipolela mo ke ntse ke bona ba shate se tjhelete ya ka e bankeng ka bo matina ebe ha ba kwalo ke ka jemela ba se ba tlhakolo fela ba ipolela ba ba go kwalo ba ba se how la mota na bona ba go ntse party ke di party se se polisa sa fotse se ba di party se ba sa di ba ipolela ba mo la tu ba o se tjhelete ya ba ke ke ba ka bo ha go re ke no yona bo sa di ba ntse ba se go ya ntate se sa senkile nako e telele haholo jwale ha ka lo etsa ke na le mo kulo bo kwa ba bo ya ntate mo di tsote di fito di tsa tsona ke nna ka utlwa tsheke da ba di ke fito di le magolo a mane mo tswa ko yeo ya ba ke a mo mo tsho ka ke nta ba di mo ja ko di ke lo bule yo a ga ba tswa le bona ha ka ba tsi a le ka ile go nna ko le sa se mo ne ha se le ga la pele a se foro tsheke ga e ba ile ya ka ya uketela ye lugu kinse ke mate na kinse ke na le tsaka o mo ko ka nna ka bona ke ha a ke bona bona go tike ku tswa tsaka na tsako go sa se mo me anna no ba di pakisi so ka mo na ke na ba eka an se ki tsai ya ntate ka ne ke ne ho ha ke go ba thuso manga por poder salir le valor no motivo le cabo de mapola cabo de go to na mo ko pa na ko ke in ke ro ba to ke ka ni sa ka se fu le ba sa a khawa ya ka ba le no o ka ta ni o no sa ko ba sa le ba ko le na ba o ki ke tsene ala le ba ba ko lu ka ti ka se le ni la ko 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 no ba
ipolela ya ntate ba kwalo o fela ka jela ke tena be ke ya morao dipatlisiso tsena le tsona ha o bolele gona di tlong ka nako e kae ha o bolele na ke dipatlisiso tse tsong ka nako e kae ha ke utlwa ke dipatlisiso tse batho ba ipolela gore re utlwitse re sasetse banka ka hlakela banka e mo a utlwa tšhelete ya ntate ka diteng ba ipolela a ka banya ba gago ya ntate ke dipatlisiso tse sepolesa se etsa dipatlisiso a mometse fela mo ka botsinyelo wa bona o nkgakadi fela ka mo go botsitso ya ntate ka tšhelete ya matla ao ke sa tsebena ke ntse ke šo ke ga ke tsebena ba ntekisa ke gopa ndete mapola ke gopa ndete bogosele mapolesa a magolo a eme ka maolo tšhelete ke tšhelete ke e sebedisa ga ntse ke a dinakeng tseo ka ke ga ke bone ga ke a tlamela go bua ditšhelete tsa ka gobane ke sa bone ga ke gate mo ebe ke tsena ebe ga ke bone ebe ke tlaitsela tšhelete tsa ka sabo ebe sekolo sa semobetse ya ntate ka nnete ke tšhelete e ka bang kae e basadi ba ba seng ba e jele tšhelete ene ba nkile mme ba nkile tšhelete ka lo ka dikete tse robedi le magolo a robong a nang le masome a mane e setse ka fela ka masome a tsheletseng e ba dikete tse robong ya ntate e setse fela masome a tsheletseng a maloti e ba dikete tse robong gele basadi bana ba madimae ba Interesa, we have only a more, the more by your number of now, my child, about to I find a Tiacamono, or you for doing that. I'm about some gele re Freddy taba tsena ha se di le teng ha kola ditaba tsena ntate le tla tsa bonnete ba hore di fetela ntlogolo ya sepolesa mane ntate le diofising tso di boletseng ha re tshepe go tla fumana thuso ka sepolesa sa tlhotse ntate Sabera me ke la pula se se ba mo pula ta ma go o ba no bona la mo bona ha ke tsebela ba di fetsa jale e bile se le kgatlo la pele a se le kgatlo la pele ina ba ina mela e ka ba ka ikhawane bona ke na go etsa ba mo me tsana ke ba ke mo ba ko ba tsena mo hawa le to ke se ke sa bo ba ke ja le e ka tlawo o jo e ka na mme ke tla tsama ka dipono tsena tsa ka fatshe ke tla e lwana ya ntate ke tla tsama ka dipono tsena tsa ka fatshe mosadi eo ya ntseng o thusa lapeng o ntse a le teng yana kapa o sa le mo a le hona teng mosadi eo kwa ga yena ba ke ba ba hlanga ha sa ka mosadi ha re ba tsela wa ka mosadi ba ke na la sa nka ka metse ka tlo a ba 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 le bana ba hae ba ntse ba nka tšhelete ba go hele ntse ke sa bo ya ntate ka ga re se tsena ka go go tsa tsela ke le gona ke ha iketela ke tla tsama ba di bo tsena tsa ka fatshe ke tla gele ntate Freddy ke taba tse seng monate tsena ntate empa re tshepe gore thuso e tla ketella e hlaile ntate ke re nna ke re se tsana ba ha bona re se go ke ma trata ka ntse tsa ha ona nyego ka ba ona bo paki ba nyego ke tla ya ntate ya ba sai man ke tla dira gele go lokile ntate Freddy re tla utlwa ntate ga le bua ntate le mamedi ke taba tse seng monate tsena ntate Freddy ka nete nakong ena ya boko wa bona ba pono ha ba motlela hantle Dave Matshaba wa edisa taba eno re a tšhihlile ntate Freddy boko wa bona ba pono bo motletse ka dintho tse bohloko o utsweditswe dinku le tšhelete makgetlo a mabedi kgaitsedi ya masilonyane o re ntate moholo hanke kgomo hle hoba o na sa dumetse a kere chata box o re ntate moholo ha fe abuti tshimo ya habo ke mokete ka hampholto o ke mokete mo ka taba tsena Supane Mogesi o re ntate moholo ha fana ka tshimo a nke kgomo go boloka khotso ya lelapa Mabo le badi emkang o re ntate moholo tsa bo moshemane ha di jewe ho ja wa khutlisa tshimo ntate dikamano di tsebe go tswela pele Anatleta Mpolai o re abuti ha fuye tshimo hle a tsebe ho ya balwa hore na motho o le manako e kae a tseba ho balwa hore na motho o le manako e kae ha ho kobo ho thwe motho a leme bophelo bohle ka nnete tshimo wa utlwa motho a sa ifuwe pele ka nnete yona se le waya kgomo e hlabue e jwe e fedile le ho ja yentse mosebetsi o moholo wa o feletsa mofu fela ha e sa leyo ena a fuwe tshimo yana jwale e se le o sa tlo immonya menwana bophelo bohle ka ofela
mamedi e re hleka o tshobelo ke re fihla pheletsong ya hora ya ditaba ka jeno ha re ba le go kopane hape re ke nke mamedi ya teng ka kwano fela go utlwe ha qetela fela re pele re tswa ka kwano kgotso mo mamedi dumela ntate o kopane hallo ntate o ke ba ngwana lona Constantine Magedi ga ngwane a diri ya boele ka mpe ke se tse mo ya de Afrika mapolesa a tsotsa a phisa de Afrika ka neta go we de bo sa sa ukala bele ke fetela tabe nyane a sello wa tseba nne ke huletse ha ke ngwana Mosotho itumela na tsena tsa go ga bafu ke tsona le setsa ha o file motho setsa a o bolokela mofu ao ke se sa ha sa zeng di file ho ntse gomo ke se ya motho ha o patetse mofu wa hao ka ditumela nka hera belo ga ina ho ntse ditumela da ba o ta ena sinero ta ena ile mo tsekana ga go mo kwa ha ba ndo ditumela da ba ike o mpatela mofu nna go fa tsini Selo ha e tsuele o bane jole sello ha tse di tumellano ho tloa sethathong tsa batho ba seng ba le sio hore na ene le dife a tsebile a ba buisana le ntate handa wenda te kuka ke rata tshimena ha o tsampa ka o fa go mpe pedi ka ga o fa go mo ampa tsimi e dinaro o itsa ka wana ile aba ka di dimelano tsa batho ba seng ba ila sello ha tsuele di khatata ha tsuele mona mo dade ya sami da ya mo na mo ka fa mo la tang ka sa go pa apolanye mo hata wenda te mo go pa mo go fa go motse te mo tshinyela ke ile a ka le ke yabo e le gore data mo rona re tokelo ya o dumela ka pa ho hana ona le dumela o dumela ka pa hane ya ba e ntse ke ntse tsa le di tshwaelo ne khwali di tshwaelo tsa ba Sotho tangine ke le bohara ngwane kaine o le yalo ndate khotso Dada nnete ya ndade mona tatile na dikata mosakwana ye yeno wa habo mme ke malone ka mantse a mang dimellano ka nako nngwe ho thwe le male motsekana ka nako nngwe ya e le sa ho tlo fano ka yona abuti ba ba holo ba mo tlhalosetse gona fela dimellano mme di reng ke phetho ke dimellano ke di ka mogwaono ka nako nngwe ba re le madilemo tse hlano se ke tsa motlhala ka nako nngwe ba re e se le ya hao e tla ntho modimo ho boloka mofie ke tile nna ke hole go go fela abuti ya ka a nne ke ne tsene ya mpeng alo a tsela hore na dimellano di teng ke ya le bohanda te nnete ntate mame di hle ke se ke le nakong eo e seng yena eo re leng ho yona Thaba Kobile ena hore ka nnete ka kwata ka ntate Freddy ene ha se kgetlo la pele ke utlwa taba tsa hae tse bohloko tsena mamedi haebe bo monate mananong ohle a tlang ho latela a ena phera ya phutsalatso ka mona ke utlwa fela batho ba thabetseng a o Simpho ya babaletseng ditaba ha monate nakong ya hora ya ditaba le motshehare haebe e tshweu khotso